Troisième époque. Grotte des Aigles. 3 juillet 1793. Quand ce soleil d'été, foyer flottant de vie, me force à rabaisser ma paupière éblouie, et, sous ce voile ardent m'éblouissant encore, passe à travers mes cils en tiède reflets d'or. Quand ces rayons, frappant ces neiges éternelles, rejaillissent de terre en gerbes d'étincelles, font ressembler ces pics et ce bleu firmament à la mer qui blanchit sur un roc écumant. Que dans ce ciel, semblable à des lacs sans rivage, je ne vois que l'éther limpide où rien ne nage, excepté l'aigle noir, qui, comme un point obscur, semble dormir cloué dans l'immobile azur, ou qui, bercé là-haut sur ses serres obliques, s'abaisse en décrivant des cercles concentriques. Lance d'un revers d'aile au soleil, en nageant, de ses plumes bronzées un vif reflet d'argent, et jette, en me voyant couché près de son air, un cri d'étonnement où vibre sa colère. Quand l'arbre ou le rocher répand sous le rayon quelque île fraîche d'ombre au milieu du gazon, qu'étendue mollement sur cette couche verte, du pavillon des cieux seulement recouverte, l'herbe haute qu'un poids de fleurs fait replier, dans ses gouffres touffus m'engloutit tout entier. Que du foin desséché le parfum m'environne, et que je n'entends rien que l'air chaud qui bourdonne, mon souffle qui se mêle à l'air vierge des cieux, comme ma tempe qui bat mon front silencieux. Alors je sens, moi, des voluptés si vives, un si complet oubli des heures fugitives, que mon âme, mes sens échappant quelquefois, son corps détaché ne sent pas plus le poids que le cygne, essayant son aile déjà forte, ne sent le poids léger de l'aile qui le porte. J'aime dans ce silence à me laisser bercer, à ne me sentir plus ni vivre ni penser, à croire que l'esprit, quand vint le corps appelle, quitter sans retour l'enveloppe mortelle, et nage pour jamais dans les rayons du ciel, comme dans ces rayons d'été la mouche à miel. Dans cet état où l'homme en Dieu se transfigure, le temps fuit et renaît sans que rien le mesure. On a le sentiment de l'immortalité. Puis, quand un souffle, un vol de nez sec d'été, me rappelle à la fin mes sens que j'oublie, dans un plaisir amer sur moi je me replie. Je sens que dans ce ciel où je descends si las, Dieu m'écoute, il est vrai, mais ne me répond pas. Je cherche autour de moi, là, plus bas, dans ce monde, quelque chose qui sente avec moi, qui réponde. Mon cœur est trop rempli pour ne pas déborder. Et si mon sort voulait seulement m'accorder un second cœur, un cœur vide et muet encore, où la vie et l'amour ne fissent que d'éclore, cette ardeur que le mien ne peut plus renfermer suffirait pour l'éteindre et pour le consumer. Je verserai en lui le trop-plein de mon âme, sa flamme servirait d'aliment à ma flamme. Cette double existence, en multipliant en moi, me rendrait, oh mon Dieu, comme une ombre de toi. Je sens que je pourrais dans cet autre moi-même jeter ce qui m'oppresse et doubler ce que j'aime, au miroir de mon cœur m'embraser à mon tour, créer l'âme de l'âme et l'amour de l'amour, et, comme ton regard se voit dans ton ouvrage, consumé de mes feux, m'aimer dans mon image. Alors ce dôme bleu me semble un beau linceul. J'en trouve en vain mes bras au vent, mon cœur est seul. Je cherche en vain des yeux dans cette vie aride. Je jette en vain un nom au hasard à ce vide. Le désert seul, hélas, m'entoure et me répond. Je vais du lac au pic et de la grotte au pont. Je reviens sur mes pas, je m'assieds, je me lève. Mon propre sein me pèse et rien ne le soulève. Il semble qu'à mon être, il manque une moitié, objet de chaste amour ou de sainte amitié. Que je marche à tâtons, que je suis dans ce monde, une voix qui n'a pas d'écho qui lui réponde, un œil qui dans un œil ne se réfléchit pas, un corps qui ne répand point d'ombre sur ses pas, et que, malgré ce ciel, ce beau lieu qui m'enivre, vivre seul c'est languir,
c'est attendre de vivre. Tout mon bonheur ici s'échange en vague ennui. Solitude, un Dieu seul peut te remplir de lui.